Eestlane on loomultuim ja veidi aeglane. Mitte, et ma miskit halba öelda tahaks. Vähemalt ta tunneb, kes on ta vaenlane. Ja ma ei pane seda üldse mitte pahaks. Aitäh, kuna te mõistate ainult lihtlauseid, siis kordan üle ja lugege mu huultelt. Maksud ei tõuse. Punkt. Oli liiga keeruline. Maksud ei tõuse. Punkt. Aeg on makse maksta mats. Selle lubaduse ma sain anda eelmise valitsuse kohta. Täpselt niimoodi ma infotunnis ka vastasin küsimuse kohta. Eelmine valitsus meil oli tõesti kokku lepitud maksurahu ja et maksud ei tõuse, seda ma sain öelda. Loomulikult saab neid sõnu ära kasutada nüüd ja ma olen selleks... Jälle algab kõik, algab uuesti. Kes on aga Kaja Kallase nii öelda maksutõusu valitsuse ministrid ja mida on Kajal nende kiituseks öelda? Peaministriks saab Kaja Kallas selles valitsuses.